Kenapa saya masuk ke kripto? Karena trennya mengarah ke sana. Oke. Jadi menurut saya di dalam trading, dalam melakukan hal apapun, hal yang cukup mempengaruhi posisi kita, yang kita harus pay attention adalah hype-nya gitu. Mmm, Misalnya kayak dulu awal-awal Covid, hype-nya apa? Masker. mmm, Semua orang yang bisnis masker, alat kesehatan, segala macam, mask shield, itu untung. Nah, mmm. coba sekarang kamu melakukan bisnis masker, apakah Oh, untung? ya, Wah, aduh ya. bangkrut Iya gitu ya iya kan, iya. siapa yang mau pakai masker sekarang gitu. Mmm, Begitu juga dengan trading lah, kripto lah, atau apapun itu gitu. Dunia lagi mengarah ke sana. Mau kamu percaya, mau kamu nggak percaya, tapi dunia mengarah ke sana, duit masuk ke sana gitu. Duit masuk ke sana ya most of it ya naik kayak gitu. rata-rata trader tuh begitu ya? Begitu, betul, dan kamu harus ikutin smart money-nya gitu. Ya kamu mau ngomong, "Oh saya nggak percaya," segala macam, yang ada yang rugi kamu gitu. Nah jadi kita ya saya Mmm, saya sih realistis aja ya gitu ya, kita manfaatin